Your Excellency, Dr. Chakwera, President of the Republic of Malawi, Your Excellency, Madam Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi, Your Honor Catherine Botani Hara, MP, Speaker of the Malawi National Assembly, Honorable Dr. Ken Zikalengoma, MP, Minister of Homeland Security, Madam Doreen Kumwenda, Representative of the African Development Bank, Dr. Yusuf Nkungula, Secretary for Natural Resources and Climate Change, and all the government officials here present, Honorable Joseph Chavura, Regional Chairman for North, Malawi Congress Party, Honorable Benex Mamlima, Member of Parliament from Mzuzu, Councillor Monica Smwaka, Deputy Mayor of the city of Mzuzu, and all councillors here present, Inkos Mutwalo, and all the traditional leaders here present, Reverend Agnes Nyirenda, officiating clergy, and all the religious leaders here present, distinguished invited guests, ladies and gentlemen. Your Excellency, my privilege and honor this morning is to request you to speak to the distinguished delegates here. Ndipemphe kuti ndilankhule mchichewa chifukwa zabwinozi zimvekeso mchichewa chifukwa zipindulira anthu ambiri ku Malawi kuno. Wakhala ulendo wautali kuti tifike pamene tafikapa. Chingakhale nyumba iyi pamene tinabwera kuzayiona nthawiyo simaoneka choncho. Akupanga zakudya za nsomba, koma kuyang'ana nyumbayo from outside ikuoneka kuti yakonzedwa bwino. Quality nchimene ndifuna kulankhula apapa, ndifuna ndilankhule nkhani ya quality. Azipanga chakudya kupanga target 100 metric tons ya chakudya kumafika 2030. Ndifuna ndilankhule nkhani ya quality chifukwa kuti nthawi zambiri timathamanga kuchita zinthu kuti tiomberedwe m'manja anthu asangalale, koma zinthuzo sizimathandiza kwa nthawi yayitali, zimatibwereranso. Ndiye ndasankha kuti zambiri zalankhulidwa, koma ine ndipange focus pa chinthu chimodzi, quality. Melitawa nkati muja makina amene taona alipo ena pa dziko lapansi amene tikanatha kugula of inferior quality, koma tasankha kukagula quality makina oti agwire ntchito. Now mutha kudaba kuti ndikukakamira nkhani ya quality chifukwa chani. Dziko lino lero likuvutika kukonza misewu ina ndi ina, mpaka na lero tukanikabe kukonza chifukwa yachulukisa. Munati mufunse chilengere dziko lino Mulungu misewu yosinakonzedwe, mumva kuti inakonzedwako, koma lero tukukayikonzanso. Why? Quality. Ndiyeno kulilowezisendere ndi maonera kuti ndili standard 6 ku primary, aphunzitsi anga amaretso anatiuza mwambi wa Chiromwe, ananena kuti ana inu mudziwe izi: mpito kunyeliwa, mpito kunyeliwa, mpito ndi nkwaso. Nkwaso sumayipisiramo chifukwa uzafuna-monso. Ukupita uku ndikuyipisira mu nkwaso, pobwerera uzavutika kutani kodi? Kudusamo, kapena abale yako, anako, anawo azavutika. Ena kuchokera uku mu nkwasomo aona payipisidwa sangadusemo, mwapanga force kuponda munkhalango kapena kuponda mami. Therefore mpito kunyeliwa, munkwaso sayipisa. Iyi high tech iru mumuyi
mukanatha kulamula kuti tingopanga zofulumira anthu atiwombere m'manja, koma ana athu kusogoloko akanavutika kufunanso kugula makina ena chifukwa awa apangidwa mothamanga. Misewu imene ikupangidwa mdziko muno timadusa kubwera kunoku kumayang'ana kuti inu misewu siyi kani simenti amakhutulidwa musewu, simenti kudwa musewu. Inu mendo kuzira chino engineer lero futhi anazizira kuti president zimenezi. Simenti ikukhutulidwa musewu. I'm not saying this just to flatter a president. This is a fact. You go and see many akupangira misewu, you know quality is at the center. Quality. Quality, no shortcuts. Ndiye ndikuthokozeni mwana president kuti simapupuluma mmayang'ana quality. Mpaka ma shortcut kuti zako zikuyendere nsanga zili ndikuipa kwache zinamba kale. Ndipeleka chisanzo china. Isaki anafusa mwana wake Yakobo, waipeza bwanji nsanga nyama iwe? Anamfusa, waipeza bwanji nsanga nyama? Chifukwa chani? Anayuza shortcut. Koma from that act ya shortcut kupeza nyama nsanga anavutika nazo kuti apeze kazi kupita kwa mbuya chiko Labani kwa gwira ntchito amunamiza alikaza ko nduyu kumuyang'ana ali aisimbia aligwiranso ile ntchito zonsezo kandi yachisina gone penatu waipeza bwanji mufulumira nyamayi ukaipeza mafulumira shortcut uvutika ndiwe ngasukhala iwe anako ndi kusogolo. As you always say, Mr. President, kuti dziko ilili tukulibwereka kuchokera kwa anatu. Let's not give them poor quality infrastructure, makina, chili chonse tikaleta quality yabwino. Azukulu acha Yakobo omwewa kuchokera ku Egypt kupita ku Canaan nguku anapeza azukulu acha Esau ali simudusa tu kuno malo maisi simudusa ndani yake mwaipeza bwanji nyama mofulumira iyi. Nzieno lero zingaoneka ngati kachinthu kochepa ndikukamba za quality muchita zinthu mofulumira kanthu kochepa koma the consequences zikupwetekani kwa zaka zambiri. Ndiye bwana ndimati Bible disindike kuti anthu aziyang'ana zitukuko zimene zikuchitika. Ngati muli ndi funso ndi quality ya product imene koma ali kuchita, raise up your hand and ask kuti quality here is compromised. We will clap hands for you and work with you to make sure quality ya hapo. Ndiye bwana ndikukambiri kwa quality imene yoyo. Ndiye ndi banduloso chizungu hapa. Your Excellency, the feed mill will form part of the strategy to support production of quality fish in Malawi to mega farms, which is also part of the commercialization of the agriculture sector in Malawi. Your Excellency, to achieve the dream of mega farms in the agriculture sector, our Ministry of Natural Resources and Climate Change, with support from the African Development Bank through Sustainable Fisheries Aquaculture Development and Watershed Management project, supported the construction of this feed mill. We are therefore confident that the department will indeed achieve this set target through effective and efficient use of this quality feed. Your Excellency, distinguished guests, ladies and gentlemen, allow me to thank the African Development Bank through the project for supporting us with this high-tech fish feed mill. In addition, allow me to extend my sincere gratitude to the Department of Fisheries, Dr. Zidana and your team, and many other MDAs and individuals who have played various roles and responsibilities towards fulfillment of this milestone. Your Excellency, before I ask you to address the gathering here, ndapempha kuti tikuwuzeni kuti msomba zimene zimadya bwinozo
pali chisanzo chake choti tikupaseni mphaso kuti mukaone kuti sitikukamba mukaona kuti nsomba zimene zozo ndi za quality yabwino. Your Excellency, it is now my singular honor to request you to address our distinguished delegates, ladies and gentlemen, and officially launch the fish feed meal. I thank you for your attention, Your Excellency. Thank you, sir. Your Excellency, Madam Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi, Your Honor, Dr. Michael Bisrick Usi, Vice President of the Republic of Malawi and Minister of Natural Resources and Climate Change, Your Honor, Catherine Godanihara, MP, Speaker of the Malawi National Assembly, Honorable Dr. Kenzie Kalingoma, MP, Minister of Homeland Security, Ms. Doreen Kumwenda, Representative of the African Development Bank, Dr. Yusuf Kungula, Secretary for Natural Resources and Climate Change, and all the government officials. Honorable Joseph Chavura, Regional Chairman for Malawi, for North South of the Malawi Congress Party. Honorable Benex Mwamlima, Member of Parliament from Councilor Monica Simwaka, Deputy Mayor of the City of Mzuzu, and all the council people, Inkosin Pualo, and all the traditional leaders here present. Reverend Agnes Miranda, officiating clergy, and all the religious leaders here present. Distinguished invited guests, Amaindiaba. Kani yalibweretsa pano ni ama mega farm. Umawena mkumati ndezora bwitanso. Mkamba soza mega farm pano pali Malawi lipa. Yankula geno di ambiri aife ngani ya mega farm sinaipetete ambiri aife likadaganiza kuti mega farm ndi munda wa mbewu okha kuyiwala kuti tikamakamba za ulimi timakati kunena so ulimi wa ziweto ndi ulimi wa nsomba. Ndiponso ambiri aife tikadaganizabe kuti ulimi ndiwaza kudya zokha kuyiwala kuti olo maluwa okongoletsera malo osiyanasiyana amachokera ku ulimi komweko. Komano chinthu chachikulu chomwe ambiri aife sidamvetsetsebe pa nkhani ya mega farm nchoti ma mega farm mpoyambira chabe
chifukwa nkhani yeniyeni nkuonetsetsa kuti tiwonjezere phindu kwa alimi pokhazikitsa mafactory ngati amenewa. Ndiye lero ndinokondwa kudzatsekulira fish feed mill imeneyi yomwe tayimanga thandizo ochokera ku African Development Bank ndi cholinga choti tilimbikitse kukhazikitsa ma mega farm a nsomba kulikonseko makamaka mbali mwa nyanja, maboma Kalonga, Katabe, Korakora, Salima ndi Mangochi. Ulimi wa nsomba ngofunika kwambiri maboma amenewa chifukwa pali pano ukulemba ntchito anthu okwanira 2 million. Koma si anthu okhawa amene amapindula nawo ulimi umenewo kuchokera mnyanja yathuyi. Komano kopanda kuyika zipangizo mafactory okwanira, mafactory ngati amenewa opanga zakudya za nsomba zoyenera, tikhoza kupeza kuti nsomba zomwe timazikondazo zavululuka mpaka nakuyamba kusowa. Ndiye tikamakamba nkhani ya ma mega farm kuyenera kumaonetsetsa kuti tikutsatira ndondomeko zoyenera, kuphatikizapo ndondomeko zotetezera chilengedwe kuti ndi adzukulu athu omwe adzapindule nayo nyanja yathu. N'chifukwa chake ife mapulani athu pa nkhani ya ulimi wa nsomba nyoti poma adzachoka ine pa mpando wa upulezident m'chaka cha 2030 ulimi wa nsomba udzakhale ukutulutsa nsomba zokwana 100,000 metric tons, nsomba zapamwamba zomwe zidzabweretsanso forex yochuluka. Ndiye mkaona fish feed imeneyi, mill imeneyi, muzidziwa kuti mili serious, chifukwa mwina ena simadziwa kuti nkumene boma lakhala likupanga zimenezi simmadziwa nkomwe. Kwaoneka ngati zango vumbulutsidwa nthawi ngati ino, koma zinayamba kanthawi. Tereku nikuthokozeni inu wa African Development Bank ndino aku Mega Farms Unit poonetsetsa kuti fish feed mill imeneyi iteke mmene ndimafunira. Chifukwa tikamati zitukuko ku Malawi kuno zikutheka, timanena zitukuko ngati izizi, zitukuko zothandiza anthu ambirimbiri ankhaninkhani, zitukuko zokomera Amalawi. Ndiye lero ndakondwera kwa basi kuti tikhoza kuchita commission fish feed mill chigayo chogaza kudya za nsomba. Koma chigayo chake chogwiritsa ntchito technology ya makono kuti zimene tikuchitazi zikhale ndizokhalitsa ndizopindulira dziko lathu mpaka kalekale. Kana tikugwira ntchito menemu tiye tisamalire makina ngati amenewa, nkuonetsetsa kuti chilichonse chili kutsatira ndondomeko yoyenera. Ambuye akudalitseni nonse, zikomo kwambiri.
Zikomo kwambiri amayi, zikomo kwambiri takuthokozani olemekezeka president pamene pandipatsiriziro pa program imene inakonzedwa kuti mukhale mukhazikitsa ntchito imene yofunikira kwambiri ku mtundu wa Malawi kupita chitsogolo ndi masomphenya a chaka cha 2063 enabler number 1 ya agriculture productivity and commercialization. Tiritu mundondomeko zenizeni, tiritu munjira yeniyeni ndipo tikukhoza machitidwe yake. Ndathokoza olemekezeka president ponopo ndimafuna ndikupempheni kuti muyime mutitsogolere ku nyimbo ya mtundu wathu ndipo kenaka tidzakhala ndi chithunzi chomaliza. Zikomo kwambiri president. Zikomo kwambiri patakali pano timati nditane amene akhalinda president pa chithunzi ichi mwirani ndithu pali His Excellency the President, Her Excellency the First Lady, His Honor the Vice President, Principal Secretary Natural Resources, please come forward and join His Excellency, Principal Secretary for EPND, African Development Bank representatives, and Director of Fisheries. May you please come forward and join His Excellency the President for your group photograph. Thank you very much, Excellency. At your convenience, you may take leave.